ad d-tali Suɛad, i d-yusan seg At Wizgan. Azul fell-awen i merra. Nusa-d ar tejmilt-agi n Wnisa ar taddart Igersafen. Sen-nniɣ tanemmirt i l'association Alma i ɣ-d-iɛerḍen ar dagini. S yisem i nella dagini. Aya asefru amezwaru, imi d tajmilt ɣef tmeṭṭut, ad t-id-awiɣ ɣef tmeṭṭut taqbaylit. D nekk, d nekkini d taqbaylit, d yelli-s n wedrar aḥrur, tṛebba-yi-d tfenṭazit, allaɣ s tmusni yeččur, rniɣ lḥerma d nnif, sser fell-i yettquddur. D nekkini d tigejdit, d nekk d lsas n wexxam. Ma xḍiɣ argaz-iw umi-t, ddunit ad tcub ar ṭṭlam, tsemmam-iyi tajeǧǧigt, i inewwren di mkul amkan. Tḥemmlem-iyi akken llan, ar ɣur-i i ddawaren, fell-i ɛawzen yitran, ttmennin akk ay yi-kesben, meɛna azref-iw ur t-walan, d tameṭṭut mi yi-ḥeqren. D nekkini i ken-id-irebban, ass-agi teḥqerm-iyi. Tegrem-iyi deg usqif n ṭṭlam, terrawt-d tawwurt fell-i, teǧǧam-iyi ur d-nudam, ternam tettsebbirem-iyi. D nekk, d nekkini d tanaṣlit, d nekk d tafat i d ddwa. Zemreɣ i rrbeḥ d tfecrirt, qebleɣ mkul lmeḥna, swiɣ qeḍran d lḥentit, juhdeɣ yid-wen di lgirra. Faḍma n Sumer d tagrawliwt, Tinhinan neɣ Dihiya, Ṭawes Ɛemruc d tanifit, Faḍma At Menṣur tura, Ḥnifa awal tettsifit, tajmilt-iw, tajmilt-iw i Newwara. Tanemmirt-nwen.